SMM xaphooma soorrora. Bismillah Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakatuhu Ayirraddunna baxamaano Sidaamu Muslim Miidiyi harunsaanonna hordofaano baalunku Allah keere jeefinewa hagiidho'nenanni. Techo Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Girja Hookko Woradi giddo Weelete olliira Weelete zeero mittete ollii qooxeessaati hee'noommohu. Kawiichira dangoommohuno mitte rodoonke rodoonke Minneen Suleemaani woy Fooziya Suleemaani yinanni rodoonke hasidhinokki garinni diinu amanyooti aanase ikkinohu. Konne huneeta macciishshine tenne rodoonkera marichooti iillisehu? Iillise gedensaanni assinori maati? Higgete widoonni loonsiri ise widoonni assinori marichooti? Hakkuyi gedensaanni hiittoonniiti noohu yaannoha haranchunni dagatenna hattono hajo la'ansa bissara xawisateeti kowiicho leelline hee'noommohu. Ise ledo harancho hasaawa assineemmo. Hasaawa konne goofimarchu geeshsha harunsitinanni gede shaqqillunni koyinseemmo'ne. Ledonke keeshshe. Addinta galaxxineemmo yawo umokki fajjite tenne qaalu xa'mora shiqoottahura Sidaamu Muslimu Miidi su'minni addinta lowo geya galaxxineemmo. Su'makki egensiisseennanke qixxaawote widira e'neemmona su'makki ayeti yinanni? Su'ma'ya Fooziya Suleemaan wolu gari Milleem Dubbaale Fooziya Suleemaan. Fooziya Suleemaan yinanni ishshi addinta lowo geya galaxxineemmo. Sai bocaasu agani giddo woy Hidaari lemiina mittu qooxeessira hawarro akkawaawera masiida hadhanni noottati ati hasirittakkinni diiro aanakki assinoonni gede woy dii'nohe gedeeti macciishshinoommohuna kuni mageeshsha halaaleho? Likkete hawarro tonaa lamu saate akkawaaweetina maskiida magiriibu akkawaaweeti. Aye yannano magiriiba magiriiba quraana maskiida e'neemmo saateetina bashshono la'e worte yanna ikkite daafo ooso astabaabarte goaddenyoota katamu ooso baala gamba assire motorra adhe adhe daye maskiida eemma saatera affante hakko gari haadhe hadhe. Ati masgiida hadhanni noottata magansi'rattara hadhanni noottata ati mittuno afikkinni insa qixxaabbino garinni hasidhino baseeti hadhe massitino yaate. Likkete. Hakkuyi gedensaanni mayi ikki? Hakkuyi gedensaanni kuni Oddi Bokkote yinanni doogo waanna lekkate goshooshshe xabisi'ya baalu fane leellishumme haro mada calla. Hakko motorrate ciismaho cuba giirte eri doogote carete goshooshanna maduroommari Wo'mu wo'ma laitto lekka'ya bisi'ya baalu mada calla. Goshooshshe gedeenni abbite kaaichira Oddiboku katama iillishshu gedensaa makiina hakkiichi abbisiisidhe raarayi hee'reenna makiinuyi affante hakkiichi haadhe Arooreessa iillishshue. Ati kageeshsha assinahe geeshsha qooxeessu manni macciishshinohu dino? Iso hiittooti? Woy macciishshe dishiqinonso macciishshinohunku dino? Macciishshinohuno shiqinohu dino, hakkeya ninke mannino afinohu dino. Hatte saate giddo mannu rooru hawarro maskiida magiriiba salaata e''e goofe noohu dino safarete. Kuni kaafiru hawarro kiristaanu cherchete fulayi noohu laeena hakkeya mannu diluullameena sammi yeenna ani raarayi woshshirayi hee'reenna mittu lekka amade mittu afoo amade fugeennae taaggalayi hee'reenna yaate sharro assayi hee'reennaati haadhe Arooreessu geya massite. Arooreessi geeshsha massite. Arooreessa mayiraati adhe adhaate? Isi isi beettu arooreessaho? Di beettu arooreessa no arooreessa beetto rodoo noosi. Ka'a giziya qolte adhe adhaaki gede hakkaanni linke manni noota hattee affe daafottenne oddi bokkote waanna hakkaa qolte bagate hattee waanna adhe abbitenke rodoo koyo mitte bayira kowiicho heedhaana maaxate machaansa gede koyo arooreessa heedha ko'o arooreessa heedhaati noona hakko worate machaansa gede hakkira massite arooreessa hakkiicho worte. Konni albaanni beettu ledo ate diiri beetti ledo egennama noo'neni? Adhate ledo qaale e'inirichi hee'reenna giwoottari noonso diru sammi yeeti? Dinonke hattoori. Ninke beetesewenna insa beetesewe sammi yee xaadaalla safare mitte ikkino daafollana insa kiristaana ninke musiliime xaandeemmo doogo dinonke. Hedeweelchotella beqqa ani albano insa afoomma beqqa sammi yee nafari manni gedeeti. Selaam selaam yine daa mimmitonke sa'neemmo ikki togoo assaawe anera dinoe isira noosiro dafoomma. Ishi kuni konne ikkina hakkuyi gedensaanni assinino higgete harinsho kuni manni ati hasiroottakki garinni ate biiri manni higgete shiqawo gede ate beessawe massitu. Ane beessawe hakkaweete ani hakkaweete hashshi setti barraati hashsha fuloommahu. Hashshunni 7 saate settikki barra sambatu hashsha hashshunni 7 saate mannu mine goxe hee'reenna fule caammano diqodhoomma uddanono diuddiroomma bijaamma calla mittowa wodhoomma shaarbe mittore diwodhoomma hashshunni 7 saate fule 7 saate zawanyu hakko arooreessa agare noohunni hakkuyinni silke haare la'lama'ya silke quxure afuunni afoomma dawwolsiisira. Dawwolsiisira hakkiichinni dawwoleenna ka'iichi mannu daae geeshsha hakku zawanyu maaxeenna insa katamu baala hasse hadheenna maaxeenna hakkiichi daye hakkiichi anni'ya wosiila'yanna Shamsi yinanni Maammed yinannihu hakko xa insawa noommo ko'o Girjano hakko insa dagge hakkiichi me''e ganansho giddo baalanka madiissite guddeenna anera dino konne illeno kuni ille kawiichi leellaahe madiissite mittu digate goshooshe baattote insa lamu hakkiichi galte macarasha 1 saatenna minaamini ganantuhu gedensaanni insa xooqqe ba'u beqqamanni xaashshano fuleehu baalu insara laha'la insara ha'laana jawa sharro gedensaanni hakkiichinni polis xaawa insa fulte ba'u baalu hakku ledo noori jaallansi Hakku meekki barraati? Settikki barra. Settikki barra. Hakku gedensa hakku hakku settu barri giddono jawa siqaa lae jawa siqaa yoommo. Beqa azaanu dimtse macciishsheemmakki gede haadhadhe wolewa wortannae agurre ani Masiida sagadeemma. azaana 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 macciishshatta macciishsha ani sagadeemma ishi azaana macciishsheemma baalu rigate ani salaate sagadeemma gede calla asse yeemma woyte ati konni ka'a islaamimmate yinanni coyi ate iima dino atera islaamimmate yinanni kaanni horonta ate iima dikkaa coyeeti hawi xa islaamimmate yinannire baalare ate iima ikkaakki coyi ikkee daafo hawi yitae jawa siqaa leellishshue gedensaanniiti setti barra agarte bashsho agarte galtaena hakko barra ani jawa geya Maganu duha assiroommo ganashshunni 7 saate fushsheenna hakkiichi fule hakki ganansho hattee giddo alhamdulillah macarasha fulloommo. Ishi hakkuyi gedensaanni kisse masarrantinsa. Kisse masarrantewo. Ishi amadantu Damadante ba'u baalunku. baalunku isino Ba'e tabaabare isino ba'u. tabaabare isino baalu ba'eenna gamusi damadammeemmo hakko katamu giddo heedhe damadammeemmo isi ninke hiikku amada hiikku wori damadaanke yite foggortaa geya iilliteenna kuri poliseno insawichinni raayite amadate hakkeeshsha raayitukki gatte dixiibbu wonjalanyu leellayi hee'reenna hakkiya huluullante raa assa hoogu hakko mereerono yaa gobbate geerra yinayri daye minaamine yinayri dayanna ninke manni dasire yaatteena mazgawu ani firdete minira saoena godda'amoomma gudaatira baalunku kitaate sadhara hasireemma yee giweema kiwe hee'reenna doogote hospitaalete marraja yineenna 15 barra keeshshino keeshshine hospitaalete marraja furra yineenna marraja fushshite hasidhine amadisiisidhe polissaane hadhena yite hakko wonjalanyu gam Hospitaale hiitteeti maraja Booni hospitaale Booni referaale Booni referaale hospitaale se 15 qaxarteennanke marreenna wuxeeti 15 taammiteenna marre hakkiichi 15 barra wuxeeti hadhine dange kiichi dangeenna raayite poliseno tene dixiibbunke firdete minna raayite gibbeenna kiichi xa doogote kisse hatto ikkite azaana ga'ante no xaa geeshsha wonjalanyo mittono amandeehu dino. Polise mirmara assite ka'entinni mazgabano firdete mine disayisse. Disayisse Mayira sayisa? Insara huluullo mama noonsaro maa korkaatansa dafoomma xaa geya diilloomma badhe macciishshine maaraja ikkiro insa worte garinni manna raayite yinanna kisse ajanaga'nanni gede assite yinanna hatto yinanni doogo keeshshite kisse kageeshsha iillite mittu nawadamino dino hakko barri jammaranno gobbara fule diegennoommo mine minella hee'reemma gobbara shinti beeta riyateno mannu massa'e hattoonni noomma xaa daammankuno ko'o noomma woyte Konni huneeta konni huneeti ani jawa siqe Ayirradunna baxamaano Sidaamu Musliimete harunsaanonna hordofaano baalunku harunsitinanni hee'noonniti Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma giddo Girja Hookko woradira Weelete 01 ollii giddo rodoonke Fooziya woy Minneeni Suleymaanitara hasidhinokki garinni diiru iilleennase ikkinosericho ise aana iillinosericho higgete ledo amadaminohunni maa assini konni diirira yaannohunni assinanni hee'noonni hasaawaati. Hasaawunni harunsitinanni gede hasidhinokki garinni hashshihunni 1 saate qooxeessira magansidhara masjida hadhanni noo rodoonke beettu umisi hasi'reyo garinni qixxeessi'reyo garinni jalesi qixxeessi'reyo garinni diireyoose diirise gedensaanni lowo gawajjo iillisino mooraalese aana mannimmase aana lowo gawajjo iillitinosehu. Hakko gedensaanni abbine wolewa maanxise gedensaanni maanxeese basera dagmo Isliminna woy amma'nose soorratino ka'neentinni woy amma'nose habbawo gede azaana macciishshitawokki gede babbaxxitewo xiiwo assine keeshshinoyise gedeeti kultehu. Hakkuyi ledo amadaminohunnino rodoonke kuni ise diirisiisiri beetti woy diiri beetti amadama dandaanni hee'reenna woy iso shorrine amada dandiinanni hee'nenni amadate lowo xiiwo polise assiteewokki gedeeti kultayi noohu. Hakkiichinnino sa'e ka'neentinni amadate lowo xiiwo assa hooga calla ikkikkinni polise hakimetenni marra taje giirante ka'eentinni ikkitewo huneeta xawissayi heedheennanni konne mazgaba firdete minira sayisa gibbe ka'eentinni uminsawa fante amadde noo gedeeti rodoonke xawissanna macciishshitine heedhinoonte yaate. Kuni mitte ammanaancho calla ikkikkinni mitte mayi beettora iillitino jaddo kageeshshiti Sidaamu baattora higge noowa, seeru noowa, budu noowa, mannu noowa kageeshshi jaddo iilliteenna kune sai agani 21 bocaasa 21 taysaasino saeenna xirri agani giddooti hee'noommo. Konne hasaawa assine hee'noommo. Kageeshshi geeshsha tenne jaddo loossuri loosu beettino ikko jalesino higgete albaanni shiqqinokki gedenna hattono konne marammartu polise konne tenne taje higgete albaanni iillishshinokkitaati hasaawa assine hee'noommo yaate. Shiima xaphi calla assine hasaawanke gundeemmoha ikkaho yaate. Konni gedensaanni ati noore xawisoottankena ate mooraale maa labbawooti? Michem togoo yannara ikko duucha yannara togo seenu roduuwinke mitte hige diiramaa wote tasfa murawo togo yite ka'eentinni ati indoom galaxxineemmohe dagateno rosicho ikkawo gede miidiyaho fulte wolu seenni tamaarawo gede atino dancha konfidensenni mannu tamaarawo gedeeti mafitekkira takarakkarante amma'no'yara umi'ya fillaagooti gobbaanni amma'no calla ikkikkinni mayiti ikko baxxe baxanteeti assidhawo. Ati dammo umihunni baxittakkinni layinkimeeshshu dammo amma'nokkino qayyarreeti konne coye assine hee'noomona kuni coyi anenni gato yite ka'eentinni daga tamaarsiisateeti shiqqeeti noottahuna hanni ate mooraale maa labbawo? Ate gedee roduuwirano mayyaatta? Konni gedensaano kuni coyi mageeshshi geeshsha iillara hasi'ratta? Ayeno maricho macciishshara hasi'ratta? Mangiste maa macciishshitara hasi'ratta? Seenu roduuwi maa macciishshara hasi'ratta? Dagano maricho macciishshitara hasi'ratta? Hizibete sayisatto sokka heedhurono xaqlalli assite wo'mankare coyi'ra dandaatto. Kalaxeemma ane iima ani konni ka'a heeshsho'ya diro hasireemma coyi heeriro ane gedee roduuwi iima ane gedee manni iima ane gedee seenni iima anera iilleeri hoo iillara dihasireemma. Ane widoono ikko wolu manni ragaano tenne hassaawera heeriro ani godda'amumma gudaate ayino godda'ama dihasireemma. Jawa geya tasaqaaya'oomana hatte siqe aye la''ara dihasireemma. Ani konni ka'a hasireemmoti timirte tamaare jawa daraja iille woleho missaale ikka wole tamaarsiisa hasireemma. Tenne kaonni coye calla tesfa mure mittowa gata ikkikki tamaare umisinni tamaarsiisa hasireemma. Konni ka'a iillaae coyira mannu seennu iillaansa coyira umonsa afe agadhe hasiisaansare assiraa gede tamaarsiisanna kula hasireemma. Mangistete yaa hasireemma coyi heeriha ikkiro seennu iima kuni coyi gataa gede seennu godda'ameehura gudaatinsara yoo yite manna seenneho gudaati. Seennu yaa ga'a tesfaati gobbate. Hakko daafira seennu gudaati. Seennu tasaqaaya siqe insa iima ane iima gatturo hasireemma. Anewi sae ayeerano iillitara dihasireemma. Ani tasaqaaya ooma siqe be'eti. Ani tasaqaaya ooma siqe ane afoomana kawii sae ayeera iillitara dihasireemma. Ani tasaqaaya ooma gedee siqe kawiicho gattowa kawii sae mittowano woliwa sa'oonke. Aterano mangiste yoo uutaahe gede konne jaddo loossure takataattalte gorrite iillite ka'e seeru albaa shiqishshaahe gede. Hattee calla hasireemma wolere mittore dihasireemma. Anera assituri wolu iimano hattoo coye iillishaa gede timirte adhitaa gede roso rossaa gede insarano hasiisaa qixaate uyinanni gede calla hasireemma. Imnetekkira noohe kaajjille hiittoonni xawisatto dagate? Imnete'yara nooe kaajjilli hashshunni sette saate fushshe eoommo. Hakko woyte wolere mittore dihasireemma wi'layi calla handu'e Magano sagale huucci'ratella wi'latella beqqa ate tesfu kawiyo goofe kae hayimaanotekki yinanni woyte tigoofino Magano anna'ya ane hasireemma tenneeti ane fillaagooti teeti goofoonke ane Maganu ane coye koye goofoonke koyo kaoonkena Maganu qaxxalsiisi yaanniiti. Ani hayimaanote'yara lubbo'ya eeno digaabbe. Mikniyaatum ani hayimaanote'yara qorraaxxate. Ayerra ayinnino roorsire ani hayimaanote'yaraati hee'reemma. Heeshsho'yarano alee laeemmati hayimaanote'yara. Konni ka'ano hee'ra hasireemmati. Tamaarsiinsee garino hatto hayimaanote'ya reemma gede reyono dagguro hayimaanote'ya daafira reemma gede togo asse qallaalu hayimaanote'ya sayise dieemma. Ayerano ikkiro wolehono timirte asseemma gede ani timirte'ya tamaare quraana qarae quraana qaraisiisa tamaarsiisa hasireemma. Wole halcho dinoe. Konni ka'a timirte tamaarenna quraana qara calla mittu darga iille tamaarsiisa hasireemmo. Manna anera iilleri ayera iillaakki gede assa calla. Hayimaanoote'ya aana hattoo coyi iillaakki gede assa calla. Addinta lowo geya galaxxineemmo hajokkino seeru albaanni yoo afidhanno gede ninkeno mittu miidiyi gede dagate sokka iillinsheemmo. Mangisteno dagano qooxeessu mannino tenne macciishshe kae uminsa qeecha fulaa gede kawaanni qolle sokka sayinseemmo. Yoo afantara aterano afantara wolu roduuwirano afantara halchineemmo. Aterano Allah shesho kaajjille xinnikkaare umitekki oohe jawaate amadootto galaxxineemmo. Addinta lowo geeshsha galaxxineemmo. Ayirraddunna baxamaano Sidaamu Musilimu Miidiya harunsaano hordofaano baalunku rodoonke Fooziya ledo assinanni keeshshinoommo hasaawa gundoommo. Hasaawu macciishshini gedeeti. Rodoonke Fooziya honse kifile rosaanchooti. Yoo afantaawose gede seeru yoo afantaawose gede Sidaamu Musilimu Miidiyi su'minni kawaanni qolle ninkeno hajo la'aa bissa wo'manta duu'ne xa'mi'neemmo harunsitinonke addinta lowo geeshsha galaxxineemmo. Keerunni Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. SMM Xaphooma soorrora.